Would you like to hear Amazing Grace? Be oedden ni sylweddoli oedd bod ni drwy gerddoriaeth yn cyffwrdd â cornel i cudd ym mhob man, bod y bobl wedi mynd i fyw i ryw gornel gydd yn y gymdeithas, a nid yn unig hynny, ond hefo sort of dementia cynnar, bod chdi'n gweld y cornel i cudd yn nhw lle yn eu meddyliau nhw a bod ni'n trio cyffwrdd pob gornel gydd ym mhob ffordd. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig achos mae gofyn i ni agor yn meddyliau ar bwysigrwydd y celfyddydau'n gyffredinol mewn iechyd a lles yn y gymuned. Wneud rhywbeth i'w berfformio ar lwyfan yn unig ydy cerddoriaeth yn yr un modd. Dydy celf ddim bob tro i fod mewn ffrâm ar wal. Mae o'n weithred, mae o'n rhywbeth byw sydd yn digwydd. Defnyddio'r ymennydd hefo geiriau, dawns, pob peth o'r elfennau yma. Dwi'n meddwl bod nhw i gyd yn bwysig fel rhyw fath o bresgripsiwn yn y gymuned. Very good. We knew nearly all the words, didn't we, Mum? Yes, yes. Codi calon chi. Cos oedd sa'n byd arall i wneud yma. Dim ond eistedd trwy dydd. Ie. Da! Agorad i'r cadw. O, ti di mwynhau.